Umkomishinala amapolisa eMpuma Koloni usigxeke kabukhali isiganeko sokudutyulwa kubulawa abakhwetha ababini nomkhuluwa wabo obelikhankatha ze elesine ixhoba elikwalilungu lolusapho liye lwasinda ngokulambisa isihelegu senzeke kwilali yaseNgcwazi eNgqamakhwe ekuzeni kusa namhlanje. Usapho luxhelekile sesisenzo sihlasimlisa umzimba, ukanti kwelinye ibhoma kwakweli phondo kubanjwe ikhankatha emva kwezityholo zokuzithathela isondo ebakhwetheni. Kushiyeke ingubo zodwa ebezombethwe ngaba bakhwetha abadutyulweyo. Omnye wabo ubeliwele, iwele lakhe belisele laqhuzukayo. Kuthiwe nqwada lala lusapho namagosa aseburhulumenteni besazikisisa ukucinga ngesi sithwakumbe esibashiye bebamongezantsi. Isebe lingaqinisekisa ukudutyulwa kusweleke abakhwetha ababini kwakunye nekhankatha elikwasisihlobo somnye wabakhwetha abaswelekileyo. Omnye umkhwetha uthe wabalekiswa esibhedlele namanxeba okudutyulwa. Iinkcukacha nonobangela wesiganeko uya kuphandwa ngamapolisa. Umkomishinala wamapolisa ephondweni unjengele nomthetheleli mene ubongoza nabani na onolwazi ngaba barhanelwa ukuba eze neenkcukacha ngaphambili. Xa kunje sidinga uncedo lwe-community, abahlali basincede ekubeni basikhangele uba ngabana ngubani umbulali ukwenzela into yoba ezophendula lisenzo esasenzileyo. Sidlulisa ngokwanjalo amazwi ovelano kwifemeli leyo ethe yanzakalela abantwana, yabulawela abantwana. Amaxhoba abephakathi kwe-18 nama-26 iminyaka ubudala ze osindileyo abe nama-22 sidlamazimba. Omnye wabo besandula kuqoshelisa iimviwo zebanga le-10. Into endiwarishe kakhulu xa bendithetha nesebe lemfundo kungaphawuleka ukuba omnye wabo bantwana kwisikolo befunda kuso bepromisa ebonakala uba uzawuza naye ubhatshela uya eyunivesithi ebaleka. Kwabakhwetha ngapha ngamakhankatha ngapha ulivaphi ikhankatha libekwe uba maligcine abantwana babantu lisuke ngokubona libone amantokazi kwalapha ebakhwetheni. So akuyazi yona nto funeka siyenzile. Isebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli livakalise umothuko sesisithonga latsho lisithi lizawusebenzisana namapolisa ukuzingela abarhanelwa naphantsi kwezicithi. Eli nani longeza kuma-20 abakhwetha abalanduleleyo eli ngexesha lolwaluko lwasebusika kulo nyaka nje.